milaga, otram ngatha khavai maningkaka church. Varivarāwui miktāli, Tangkhul mang maningla, Manipurli shepshi, foreigners, missionary bingna ngalei hili unglaga, thānlaga, government na athumli ngalei hiwui eina zathai khavai hukum khami tharanli, 1954 zingkumli, ngalei hiwui eina, Manipur ngaleiwui eina missionary bingli government na apam chiho khavai, apam chiho khavai kaso haoda missionary bing thuihaowa. Rimeikapta church wui kathāna, association wui kathāna, Manipur alung hili rimeikapta kathāna hi Talui Baptist Church wui eina kashokna. Rimeikapta Tangkhulwui, Manipurwui church kathāna kashok hi Talui Baptist Church wui member Awo V Phanitphangna. Chiwuivang eina ngalei hi, Talui kaho ram hi, Varivarāna kapangkhuida sokhami mikhavai, kahor yaokhavai, mi kachungkhawui vang, ram kachungkhawui vang, miyur kachungkhawui vang sokhami khavai apam. Aja 1954 wui eina phoklaga, kathāna sāda, ot mangāli nganingda, darkar khalei katongali nganingda khaleiya church, arui pung rāshungda nganingda khalei vang, ringkaphā ningkashi, council machun eina, assembly machun eina, kala office wui machun eina, Varivarāwui eina apam hili nganingda ningkashi mida lei. Aja leikathā khamathā ot mangā kakhui hi theilaga ringphā kachangkhata. Conference kachungkha vāzanga. Tarākhala kharāla ngavā papamei, kha aja youth conference li iwui theikakhuiliva thuikahai zingkumli hi chungmei. Iwui theikakhuili. Chiwuivang eina hili ngarānda khalei katong hi akhamla teomeikha rāngarumsangmarāwa, ithumwui delegate yangakha. Talui zangakha 3000 atungli arui hi pamda lei. Talui member zanglaga, ayarwui eina kharā maningla, member zanglaga 3000 atungli hili pamda lei. Akhama chungmei chungmeira, program khamathā kachungkha semhaida lei. Chiwuivang ithumna host sāmida khaleiya rungkhamiya church, ningshar kho, ringphā kho kaji hi, iwui atam hi khani chida masamphangluiki kaji haokida, aja program hili akha shimān katong nganingda khalei. Ina arui rākhanganing hi kharela khanaola ngasāi. Chiwuivang iwui shong einala ningkaphā, ningkashi, ningkatong chila phongshokngai haoda atam kakhuina. Chieina ngasoda, aja ithumwui ot mangāli TBC President Reverend Abing Khamrang, kala ithumwui leikashi pastors kachungkha rāzangda lei. Associate, assistant pastors kachungkha rāzangda lei. Church wui kathāna youth bingli ngayurlaga rāzangda lei. Ithumwui youth ngatei ngatātawui eina kaja, longnaowui eina rāzangserda athang chairman bing rāhaira. Lungsanlāk eina, malungpinglāk eina ot mangā khuida khalei chairman bing, secretaries, delegates katonga, nathumwui ningkatong, sheba kasāwui vang eina, aja hi hithāda aman khaleiya, mapung kaphā, nitrei khamayon. Aja shongza, rāzangkahai shongza hi thānkasābingna, kala arui thānda khaleibingna nganingkakāwui vang, mirin khamiwui vang, ningkatongwui vang eina, aja ithum maikhayā samphang. Varivarāli masot khami samkaphangna. Ithum akha eina akha theingasunda khangashik samkaphang nawui vang einana. Ivāna somiranu, chieina ngasoda, iwui vang matheilāk kahai ringkaphā pava aja ili ngayurda otram ngathada khalei, paokaphā shokmikida khalei ngasotnaobing, kazat sangmibing, apong ngatei ngatāda otram ngathakida khaleiya, nana hikha sāmilu da chiham kahaili ningtonglāk eina nganingkahaiya Varivarāwui naongarābing saikora, ngatei ngatāda sharuk khuikida khalei ithum ringphāi. Ithum katongawui khami atam Varivarāna shichinmida, rākazang katongali Prohowui sokhami tāshungmiranu. Kala ithumwui mida khalei service china Varivarāwui ming khāngkakā, church kasang, association makangkhameiya atam khuirālākra kaji chihānlaga apam hili khanganingna. Chiwuivang eina, aja hithāda ot mangā khuida khalei ngachaili ina ningtonglāk eina phongshokngai pava, Ikadora Maning Ruivā, awui zingkum phangāwui commitment, zingkum phangāwui commitment mikahai atam rākupsangurāra. Zingkum phangā kapaira, teomeikha langphokhaira. Varivarāna somida, Varivarawui raoli shichinmida ot mangā kachungkha khuihaira. Mi kaikhana hānga, achiwui hili ali farewell sāsāsi kaja phāra. Awui term rākakup, awui ot mangā rākup tharanli da hānga. Kha council wui kachikathā ot mangā yanglaga, ishina machuklaga, ngarumkapaiya program li, da ishi assembly li, awui farewell khuinaora. Kha aja hiliva, awui ministry akup jirali, arui phungda khalei term hili, akup lam, youth members katonga, hithāda, ningtonglāk eina katong khami theilaga, ali nathum katong machangkhatda lei. Office li katong machangkhatda lei. Kala association khaleiwui ringkaphā kaikhana leiya kaji hi, shānkhuiya kaji hi, ichi chānlaga, ningkashila masotla mingai. Chieina kato, Ramoningna ot mangā khuida khalei hili, ithum katongana, awui executive council, sorry, committee da ngavaiya, chairman, committee bing, ningtonglāk eina katomda hithāda rākashungna. Ithum aja, hiyākha ringkaphā atam samkaphangwui vang, arui ngayārna phoklaga, khanaothang, Monday ngathor vāshungda, apam hili kazipra, Varivarali masotmira, ithum akha eina akha mathotmingarokra, khāngkhuingarokra, machingarokra, Varivarali sheba kasā samphangda, Prohowui ningyāng khaung samphangra, seihā sāsa. Ithumli hokakhuiya, Kasā Akhava Varivara, nana hokhui kahai naongarā ithum, aja Proho nawui ningyāng khaung chili, nawui kakahao chili, nawui ningkachāng chili, pheikar ngarumkhavai apam hili rākazangna. Ngarānkahai ranyei haophok haira. Prohona somida, Proho ithumwui khamatuili, lāsakli, kala kasak kasangli, kasā khavā kachivali, Proho ming khāngkāranu. Narao arui apam hili nganingda, hanphutwui eina, nawui tui matuishok tharanli, Prohowui ming khāngkar ngasoda ithum akha eina akha reisang haksangkhavai khamong somilu. Manglā Kathara pamrākhuimilu. Ithumli nana matuimilu. Jishu Khristawui mingli seihā kasāna. Amen. Ajawui theme, khokha sāsa, athang thanmina. Mathālāk eina, mathānrareo, mathānthup eina, khokha sāsa kajiwui slogan, ithum hi vaongarumhaira. Khokha sāsa kaji hi invitation or command, lākshong eina. Khangahot eina da khuira, lākshong eina chang. Khokha sāra, khokha sālu, khokha sāsa. Khangahot. Ngahotda khalei akhon hi arui ithum latluida vao khangarum samphanghaira, kha latluida atamli, aram kakupliva, kakup eina ngasoda ina hila hāngngai. Khokha sāsa, chitharanli, khokha sāsa da ngahānkaka i samphangngai. Athang kathānala, awui atam khuihaira, kha iwui atam hi, iwui topic hi chi ngasāhaoda, ina chi vaongarumngai. Chiwui eina khokha sāsa katharanli yaruina ngahānkāmilu, chiwui azingli ithum machukngarumngai sāsa. Khristawui raimibing, naongarābing, ithum khokha sāsa. Tuipong hi Tangkhul Baptist ithumwui vang theiphalungki kaji, theikhangayi, machukphalungki kaji, machukranna tuipongna. Iwui mirinli, ina ot mangā khuimamānlaga, aja, atam hitharanli, darkar sāmeikap kachungkha ngachaili, tuipong hi akhana. Church rinli, society li, tangnaoli, nawui shimkhurli, ithumwui longnao jiakha, yaron ngalā labai, mayar ngalā, avawui, shanaowui, mayarnaowui, khapan rampan, government, khokha kasā, darkar kasā atam. Hikathā atamli, ithumwui perspective, church wui mang maningla, association mang maningla, kha ringda khalei apam hili, atam hili, khokha kasāwui darkar hi theivālaga, hi second thānda committee bingna tuipong hi khuikashok. Iwui ningli, kazeina kharung thāda, rungchingda khalei, khamorli, khamatuili, khanāli, khanganāli, khokha kasāwui maram, khokha sākhavai maramli kharinga ot mangāli khanganinga kasāda ina atam mikahai hili, atam khuilaga, khokkha kasāwui pheikar ringkhangarumwui ot manga hili kathāda sākha kajiwui tuipam akha khani matuira. Haikahaiya azingli kachum, khokkha sāsa paokaphāli, khokkha sāsa longnao, khokkha sāsa kharing kharakli kaji ngayir khailuilaga kachum shirāli fura. China meikhaikida khalei hiva, achum kachum china tāmeida ichāwui apam chili tāmeidala tāpapamhaora. Kha ina atung sāda matuilaga iwui azingli meikhaimeilaga tāmeidala vāra. Tamkhui kahaiya ngasotnao mangai. Varivarāwui mangāli Prohona mikahai talent singlaga aja conference li rākazanga katongawui vang sokhami ngasāra da i shitsangi. Achonthang thuikahai kachāng February li khanaowa Sunday hi Youth Day of Prayer na. February wui khanaowa Sunday hi yarongalāwui vang seihā sākhami zimiksho. Thuikahaiya February wui khamayonna zimiksho chili tuipong akhamanga, akhamanga kaji hi ithum machuk. Varivarā akhamanga kajiwui azingli ithumna ali kashurabingwui khamataiya akha sāda akhamanga. Aja conference li khokkha sāsa. Chiwui azingli rai, iva theikakhuili, Youth Secretary li khi matuilu khala dala i khangahān mangahānthura kha, ina achonthangwui china rāhaoda, akhamanga chiwui azingli khokkha sāra. Hiwui conclusion. Akhamanga, chiwui vangna akha chili ithum khokkha sāsa. Hi aja ithumna leida khaleiya, hakkhameiya, mathākhameiya, kashungkhameiya, matailāk eina yarongalāwui mirinli pākkhamei, mashākhameiya shongzali zatpai khavai khokkha sāsa. Chiwui vang eina conference li khokkha sāsa da kapikahai hiwui kharin iwui theikakhui athishurda, Khristawui lungli akhamang kaji, Khrista chiwui alungli kakashunga mirin